ini. Lu kira gua boneka? Ya gua ketawa pakai jam tangan aja longgar banget ini tuh. Iya. Capnya aja ketahuan tengkorak. Wah, bener. Apa? Bang, ini Bang. Saya panggil abang. Lupa. Sini, Boy. Jangan lagi lu, Boy. Udah tua, Pak. Hah? Mau dibawa kemana? Lu jangan takut. Saya kan punya laki, Pak. Gua nggak peduli. Jangan takut. Masuk di kandang. Di kandang ya. Di tahanan. Jangan, Pak. Masuk. Masuk. Ini lagi kalau bunyi-bunyi. Emang nggak? Kalau orang enakan jadi bos, bos kita mah udah 3 hari belum juga datang. Nah, lu ya itu. Hidup ya nggak tuh? Enakan jadi bos, udah 3 hari belum juga datang kemari. Kita jadi perintah babak belur. Iya ya. Kalau kita pikir, kita yang babak belur, kita yang capek. Kalau kenapa-napa, saya duluan mati. Kita yang payah, yang enak sama bos. Enak hidup rumah dah. Hanya pada jadi uang. Aduh, aduh. Kita nggak diempanin, nggak diapain. Hah, untung semalam hujan. Coba kalau nggak ada hujan, nggak minum 2 hari 2 malam. Kan main dah. Barang sih banyak, cuman barang keras mulu. Bagaimana makannya? Aduh, aduh. Minuman pada kosong habis semua. Aduh. Hancur pikiran kalau begini. Hah. Biar jelek gua koboi. Jagoannya. Hah. Bukan koboi yang galak, koboi cacingan. Cacingan juga sebab paling galak. Nih. Barang keras mulu, bagaimana makannya? Aduh, aduh. Jam-jam sudah ya. Jangan takut, terima makan. Banyak makanan tuh. Ular bulu, ular kekek, banyak tuh. Jangan takut lapar. Ntar ibu bos pulang, ya. Bos, ya. Siap, bos. Sudah semua? Apaan? Tugas sudah selesai belum? Hah? Udah, bos. Sudah? Udah. Bagus. Wah, gua bagus. Bagus ya, bagus. Gitu aja ya, Bo, bagus begitu jangan. Iya. Bagus, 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 bagus. Bagus, bagus. Ah, tahanan sudah ditahan? Beres, bos. Boleh nyulik? Iya, yang bos perintah. Bagus. Mana kalau bagus tuh gigi kagak ada semua. Enakannya kagak. Emang kenapa? Jadi nggak ngompanin. Udah makan? Nah, maka dari itu, bos. Bos yang nggak punya pikiran. Belum makan ya? Belum. Gampang. Nih. Warung bawa, ayo bawa beli lah. Bukan. Mau beli nasi. Ini suruh makan lampu. Ah, enak di bos, ini enak di saya nih kalau begini. Mana makan lampu. Bagus. Ah. Bagus kalau begitu. Surat udah sampai? Nah, maka itu, bos. Surat udah sampai belum nama itu? Surat tebusan dari Mali? Iya. Belum, Tuan. Kenapa nggak disampein? Saya nggak tahu, Tuan. Hah? Tuan belum perintah. Ah. Itu apaan kali? Kagak bisa dia mah, coba dah. Coba dah. Eh. Nah. Bolong dia mah. Bos, Eh. maka dari itu saya nanya sama bos. Surat yang buat tebusan anak Tuan Mali udah dikirimin? Hah? Udah dikirimin belum? Nanya-nanya lagi. Saya menanyakan kepada situ. Ini surat udah disampaikan belum? Saya pun begitu pula. Mengapa? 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 Mengapa pilurido di alam kayu? Ya ampun. Lalu mengapa? Ini ngelawan berani, ini ngelawan. Apa? Kalau ngelawan ntar kalau datang itu ngelawan. Oh, kalau datang musuh-musuh, Hah, jangan khawatir, Bos. ya bener. Kecil orangnya, tapi tenaganya, Bos. Ya Allah, ya, ah, ya, ya, ilah, ya, ilah, ya, ilah. Ngapa? Ini tinggal copotnya doang ini. Lu kira gue boneka? Ya, Bu, nah, ketahuan pakai jam tangan aja longgar banget ini tuh. Iya. Capnya aja ketahuan tengkorak. Wah, bener. Apa? Eh, Bang, ini Bang. Saya panggil abang. Yuk, Pak. Sini, Boy. Jangan lagi lu, si Boy. Boy jagoannya. Ini, Boy. Ya. Ya, Boy. Nah, gitu. Ini bekas gantung diri di mana ini? Udah nemu lu. Ya ampun ente, Boy. Menurut pantasnya bagaimana caranya? Nah, sekarang gini. Ya. Surat udah dikirim belum? Ini masih surat juga. Kenapa belum dikirimin? Kenapa nggak dikirimin? Ini mengenai surat, Bos. Iya, kenapa nggak dikirimin? Kalau dia nggak temu sinyali, hancur anaknya. Makanya. Ada, Bos. Ada. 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 Biarin, biar dianteng. Udah jadi panggil. Ada. Diam, jangan nangis. Bagus. Bagus, bagus. Bagus. Berarti kerjaan Udah, Bos, udah, udah. Angin lewat. Hah? Angin lewat. Ini jangan kebanyakan ini. Ini bingung gimana nangkapnya tadi udah ampeg begini. Maka dari itu, Bos, saya susah payah saya kerjain. Apabila perintah dari Bos, saya laksanakan. Bagus. Cuman asalnya minuman, Bos. Udah habis nggak barang dikit. Beli lagi. Beli lagi. Kurang minum. Duitnya? Ada, beli lagi. Duitnya? Ada, tenang, tenang. Kantong, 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 kantong. Ada duitnya? Kantong, ini kantong. Ada duitnya? Enggak. Minum lagi. Wah, wah, hebat juga. Wah, mabok. Kosong. Mabok. Kalau mabok nggak begitu. Nih mabok nih. Coba mabok gimana mabok? Coba mabok gimana? Ya nggak begitu. Oh, gimana? Nih kalau mabok nih. Coba, coba, coba. Ngapa jadi? Jadi kayak monyet. Iya. Tahu bukan begitu. Iya. Kalau ini bagaimana mengenai tebusan anaknya Tuan Malik? Sekarang dia mesti tebus. Nah, Berapa duit mau tebus? Emangnya maunya, Bos? Hah? Maunya, Bos, berapa? 30 juta. Banyakan. Itu namanya jadi jiwa pemeres. Berapa juta maunya? 15 perak. Jatuh dirugi mulu. 15 perak, si bos 5 perak, saya 10 perak. Ini peraturan mana ini? Lah peraturan saya. Yang jadi bos siapa? Bapak. Nah iya, bagaimana saya? Oh. Kalau 30 juta, ya. 30 juta, kalau 30 juta jalan bareng. Ntar dulu dong, kita bagi rata. Bagi rata. Bagi rata. Saya 15 juta, situ 15 juta. Ntar dulu, suka ngeduluin. Lama banget. Ini nafsu amat sih. Lah si bosnya aja ngomongnya lama banget. Kita udah nafsu. Jangan suka ngeduluin dong. Denger. Oke, siap. Nah gitu, dengerin. Ya. 30 juta. 30 juta. Bagi dua. Ntar gue banting juga. Dengerin dulu kalau Loh, cacingan dah. Apa ya bilang? Nah, udah jangan ngebalas dah. Udah. Iya. 30 juta. Situ. 15 juta. 500.000. Assalamualaikum. Bang Zat. The boy wall and boss na kay boy. No, no. No, no. Lu Apa sih katanya dia itu? Lu no no no. Boy, aja, boy. Ha, ha, ha. No. Mana ngomongnya nyemprot. Itu apa artinya itu, Bos? Hah? Artinya apa lu? Gue juga gak tahu yang ngomong. Pakai tahu ngomong. Loy mai. Dai et nai kon ai. Lo mai saro. Saro. Lo mai kan. Kalau nanya lo mai, Lo mai apa somai? Dia nanya somai, mesaro. Iya, mai mati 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 Ini apa koboi apa beneran genteng? Lu salah bawa. Coba ambil cepetan, ambil bini. Lagi gua salah bawa, perempuan gua bawa. Iya, tapi perempuannya lu nggak tahu yang dituju anak gua kan? Nih anak gua. Iya yang mereka. Wah, bener-bener kalau begitu nih. Nah, mulai lagi kemidi main. Bukan, saya jadi keder, jadi bingung ini. Bisa jadi bingung. Ini yang diculak siapa? Diculak. Culik. Hah? Culik. Yang diculik siapa ini? Di rumah Tuan Mali. Nah, siapa yang diculik siapa? Anaknya. Mana dia coba? Ada. Coba lihat anaknya. Lah ini anak ini. Dia udah tua keder. Tolong, Bang. Nak. Ya Allah Mali. Ya Allah. Lah, ini loh. Gua tembak tadi. Ya bukan begitu. Ya Allah. Pesawat gue copot lagi dah. Aduh, ini yang diculik siapa? Perempuan. Ya semua juga perempuan. Ya itu emaknya yang diculik. Ini perempuan. Itu kenapa emaknya yang diculik? Loh, berapa hari di penjara? Seminggu, Bang. Dapat makan nggak? Enggak. Cari nasi. Ini kenapa orang diculik nggak dikasih makan? Dia nyuruh. Kenapa dia disuruh makan aja? Ini kan bibitnya. Ini bukan bibit, tunggak nangka. Oh no bosnya, saya anak buahnya. Lihat, Mas. Udahnya tua pakai tengkorak ya. Itu orang ronda. Kesian, dia tinggal daging ini mulu. Jangan geblak-geblok, Pak. Ini rontok ini. Bujuk dah. Kalau dia mati siapa yang nolongin? Nah. Buset. Bagaimana sih? Makanya. Ibu dikasih makan di sini. Lah, lihat nih, Pak. Makanya ya. Aduh, ilah. Udah ini. Jangan pakai telur pinggang, Jakarta sempit. Ini pokoknya sekarang duit gue yang tadi mana? Mana duit gua? Lah, kau ngulangin? Kembaliin. Lah. Belagu. Ini lagi pakai salah culik orang. 10.000 lagi mana nih? Ini sama dia nih. Loh. Lah, kurangin lah. Pokoknya 10.000 lagi kurang. Megang belum lah. Gua belum megang. Ah, gua nggak mau, ini bukan duit gua, duit Siono. Pulangin. Jangan macam-macam. Ayo, pulangin. Pulangin. Ah, lu. Pulangin, malu-maluin aja nih. Pulangin. Tan. 10.000. 10.000. Udah dijajanin paling tuh. Pulangin lah. Udah minum es 7,5. Ya. Malu-maluin aja. Es 7.500. Makanya berbuat boleh, tapi pikirin dulu. Ya kan? Iya, Bang. Yang lu colong anak gua ternyata lu colong bini gua. Saya mau orang suruh. Hah? Saya orang suruh sama dia. Ngapa lu mau? Mas, kesian banget nih, Mas. Mana nggak punya ongkos ntar dia pulang. Ya udah biarin, ngapain nah, sekarang gua kasih 500. Bulan saat ini insaf. Sudah. Bagaimana kalau bini lu dicolong? Lu tidur bisa dingin kan? Makanya. Lu yang ajarin, lu ajarin gua. Oh, suruh anaknya bininya dicolong lagi. Tuh, perbuatan penjahat ini jangan sering-sering dikerjain. Iya. Iya, Baik, insaf baik. Sekarang kita insaf dah. Insaf. Iya, Yuk. Iya, Baik. Nah, makanya. Iya.